Raba amaraso yirirwa araseseka, twarikuye mu rukundo rw'umusesekara, numurikira amaso y'imitima yacu. Udukize, wongere udukirize umuryango wacu wose wa Eklesiya, udukirize igihugu cyacu c'u Burundi, hamwe n'isi yose mukama Yesu. Amen. Mu gice ca mbere twababwiye ko tuza kubabwira mu gice ca kabiri ibiranga, ibimenyetso biranga umuntu anyotewe amahoro. Mu buzima bwa misi yose ntushobora kurondera amazi utanyotewe, ntushobora gufungura udashonje. N'amahoro ntashobora kuboneka atabantu bariho bayanyotewe. Mu gihe amahoro ariho nta kamaro ko kuyarondera, ahubwo urayashigikira kugira ngo ntahungabane. Nuko rero kugira ngo turonke amahoro dutegerezwa kugira n'inyota yayo. Mbega uwipfuza ko ayo mahoro aboneka aba ameze gute? Umurabira kuki? Ibi bimenyetso nyene nivyo biranga umuntu akunda igihugu, un vrai patriote. Voilà, aha babandi bavuga ngo barakunda igihugu, ivyo tugomba tuvuge nibasanga bitarimo, uri kuranyumviriza ivyo ngomba mvuge, ibimenyetso ngomba mvuge, niwasanga atavyo ufise uzobubesha abantu ngo ukunda igihugu, ahubwo ntuzobugikunda, uzobucanga. Ikimenyetso ca mbere na mbere kigaragaza abantu banyotewe amahoro, abo bantu baranihishwa n'ikibi gikorwa, abo bantu bararizwa n'ikibi gikorwa. Ivyo turabisanga muri Ezekiyeli igice c'icenda ku murongo wa 4. Mwibuke ko bavuga ngo ushire ikimenyetso mu ruhanga rw'abantu banihishwa n'ibizira vyose bikoregwa hagati mw'ico gisagara bikabariza. Iki kirasiguritse nimba uri umupatriote ukaba utababazwa n'ibiturire, ukaba utababazwa n'urwanko, ukaba utababazwa n'ubwicanyi, ukaba utababazwa n'ibi canke biriya, ubukene, ubuhungiro bwa misi yose bw'abarundi, wewe urimwo amahinyu. Ikimenyetso kigira kabiri, abo bantu basabira amahoro canke basengera amahoro. Ntiwosenga ngo uronke ikintu kandi uzugifise, ivyo birumvikana. Ica gatatu, abo bantu baba bafise inyota yo kubona abahunze bagaruka mu gihugu, bakubaka igihugu bari kumwe n'abandi. Ica kane, bababazwa n'amaraso aseseka mu gihugu, amaraso y'inzira karengane. Ica gatanu, abo bantu bababazwa n'akarenganyo kagirirwa abandi, akarenganyo kagirirwa abantu bato bato, ukamengo s'abantu badafise amahera, ukamengo nta burenganzira bafise. Ica gatandatu, abo bantu bababazwa n'abihagira ivy'abandi canke ivya bose, ibintu rusange. Icindwi, abo bantu bababazwa n'abagowe, imfuvyi, abapfakazi, abagwaye babuze amahera yo kwivuza. Abo bantu bafise umutima wo kuremesha, ico ni 18. Icenda, abo bantu bafise umutima w'ivyizigiro, barabona canke baguma basenga bizeye yuko Imana izotanga amahoro, ikabaha n'umutima w'urukundo ugukiza Uburundi. Iki rero kirahambaye cane, murazi yuko urukundo ari naryo bwirizwa rikuru. Ici 11, abo bantu bafise inyota yo kubona abarundi baharirana, basubiza hamwe, baganira. Ici 12, abo bantu bababazwa n'abatagira ico batamira, n'abatagira aho baba, bababazwa n'abashomeri baguma biyongera. Ici 13, abo bantu bipfuriza abandi kubaho neza, bipfuriza abandi iterambere. Abo bantu banyotewe
ko abarundi babaho mu bumwe ntangere nka kera bagasubira kubakira igihugu hamwe. Ivyo bintu vyose 13 mvuze muza kubisanga muri izi ndirimbo. Abantu bafise rero ibi bimenyetso, abantu banyotewe amahoro nk'uku, nibo twifuza yuko baja muri rwa rugendo rweranda. N'umunsi tubaha update. Mwibuke twavuze duti ahari urukundo vyose birashoboka. Twavuze duti kugira ngo igihugu c'u Burundi gikire hategerezwa kubaho urukundo, dutegerezwa kubakira kuri urwo rukundo, dutegerezwa guharanira urwo rukundo kugira ngo Imana idufashe gukemura ibibazo turimo. Iki cigwa rero citangiye imbere za nyishu tugomba gutanga, inyishu z'ibibazo biduhanamiye. Reka rero ibi bimenyetso mu vyiyumviririze muri utu turirimbo twahisemwo. Kumbure nihagira ubona adafise iyo nyota, aca hera uno musi ayisengera kugira ngo imuzemo. Mukama Yesu, tega ugutwi wumva gutaka kw'abawe bagutakambira. Raba iki gihe turimwo, twirukira ivy'isi, amaronko niyo twirukira. Garura abawe bashwiragiye, udusubize mu bumwe nk'uko muri umwe na Data. Tabaza amahoro igihugu cawe, cuzuye amarira n'amaganya, kugira ngo tugendere mu rukundo no mu kuri. Kuko ari wowe rutare, ukaba n'igihome kidukingira, nudukure mu maboko y'umwansi. Wewe waduhaye ishusho yawe, dufashe dutambuke mu ntege nkeyi zacu. Raba amaraso yirirwa araseseka, twarikuye mu rukundo rw'umusesekara, numurikira amaso y'imitima yacu. Udukize, wongere udukirize umuryango wacu wose wa Eklesiya. Udukirize igihugu cyacu c'u Burundi, hamwe n'isi yose Mukama Yesu. Amen. Yesu mvugutaka kuwawe, harira muruga kwambasa, umutima wose w'amabara. Yesu gira igikongwe, warandemye uramye ibinkwiye, ndetse umpa kugaba ibyo mw'isi. Ndashima ko wandemye sa nawe, tushima kitwa hose mu rukundo. Urukundo, mwami urukundo, Yesu urukundo ruvi wawe. Urukundo, mwami urukundo, Yesu urukundo mwaza wawe. Urukundo, mwami urukundo, Yesu urukundo kwakiza Burundi. Iki gihe turimwo mwami, bwa Burundi ca gihugu cawe, kimwe catemba amata n'ubuki, ubu gitemba amaraso. Abo urukundo kwarabuze, amaronko niyo twirukira. Yesu garura imitima yacu, duhe gukundana twese mu rukundo. Urukundo, mwami urukundo, Yesu urukundo
abatagira ico batamira baronse umukate umunsi, abatagira uburaro Yesu batabatu baremeshe mu rukundo, Mwami urukundo, Yesu urukundo rubi wawe, urukundo, Mwami urukundo, Yesu urukundo mwoza wawe, urukundo, Mwami urukundo, Yesu urukundo kwakiza Uburundi. Ibihugu bishamiranye bivuye izibwa vya Mugama, n'ubihugu icisha bugufi bimenye ko we usumba byose. sabiye n'abatakuzi Yesu bahumure babona ubwiza bwawe, kuko ukubonye aragukunda agakunda n'abagenzi biwe. Haleluya, Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, shimagizwa. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, shimagizwa. Agimo
akaririmbo murumva ko ari akaririmbo k'intimba, akaririmbo abantu baririmbana agahinda kenshi, akaririmbo baririmbana umubabaro mwinshi, ariko bikumvikana yuko bafise ivyizigiro yuko bitebe bitebuke amahoro azoza mu Burundi. Jewe
icyo nifuza rekurira nyine barundi inkibagira nkibana inkibagira nkibana inkibagira nkibana inkibagira nkibana inkibagira nkibana inkibagira nkibana inkibagira nkibana. Ngiyo ya nyota nziza rero y'abanyotewe amahoro. Mbega ninde dusangiye iyo nyota? Jewe zirimo kunyica, ariko ndizeye ko hariho abandi benshi dusangiye iyo nyota. Ijambo ry'Imana hariya muri Matayo igice ca 5 ku murongo w'9 haravuga ngo hahiriwe ababanguranya, hahiriwe abaremesha amahoro, kuko aribo bazokwitwa abana b'Imana. Mwebwe mwese mufise inyota, mwebwe murahiriwe, kuko muzokwitwa abana b'Imana, kuko mugomba ineza, mukunda abandi, mwumvira impuhwe abandi. Nuko rero agace ka nyuma k'iki cigwa kibanziriza ca cigwa spesiyale twategura, niko tugomba tubashikirize. Tugomba tubereke abantu nabo badafise inyota ingene baba bameze, nibiki bibaranga. Nuko rero Imana nibahezagire mwese, reka twibandanirize kwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Ishure ry'abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe, iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze.